Rikanzunda mwerere wanje amwishye w'abakurungu nashwerwa n'abarisanga baba muzire yaturaga mwihangwe nashwerwa oreke kuraka kwanza karungi abishye nuko batura bashwerwa Karaja bamzira kakwanze Aporoma bate na Jovansi Bakamzara twahirwa kakwanze Na yeshunga n'abande nazana Ishirungo karshenda ryagenda Kakwanze, go and be a wife of a noble character. Please go and be our ambassador. Nyenchaka yufutaraga cyane yuntinjira maharawe. Tuhereze speech in case. Kakwanzi na Kakwanzi mutareba beauty, her beauty outside, but her beauty in it's more precious. Akakwanzi ombitya byakaka nazanda manyobo na yeshunga nazana nitimba zumuronja Kakwanzi Bibrege mutari gibika mutari kireke kagira umucucu kureka muguno mugishora kama bahumugisha okora no kugeita enganda no kutanduka ihanga ateri ihanga twayombekera Daudi na Shira batandika ihanga Elsia Shira twakwakira ngiro mushere burungi ihanga rube burungi ebiro byo mwisho biza kuba birungi Kakwanzi n'umwana ukunzingura munonga nakana kundu kutatsa munonga nakana kundu kukunda nakana karukwika munonga Honorable Elton na kwatsa Kakwanzi Ikiroko mutware n'umwana nuha kandi okutandikire Johnny I thank you and I salute you to be a good